الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimin dan muslimat tŏng pih kŏng lŏ hormat, ti hơgai ni tơgai mơtŏm kơ hŏng mơrin jiwet perwot atau sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti dalam kitab Raudatul Anwar fi Sirati An-Nabiyil Mukhtar. Yua anăn mơrin tơgai gai tơlâo kơ hŏslaih ti lơpĭ kŏng agak-agak Islam atau sahabah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo ngă hijrah hă ƀăng tơkai nao đơkai Habasyah kŏng hâo čŏk čai. Makna ñu lĕ klah mơ̆ng pŭ tui phŏng musyrikin. Yua anăn tơ iâu lĕ mơrin tơgai gai ni kơ mơ̆ng lơƀăč phŏng musyrikin ti ngŏ agak gang kŏng ngă hijrah nao ti lơkai Habasyah. Makna ñu lĕ ti ngŏ sahabah-sahabah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn tơ iâu lĕ phŏng musyrikin kơ hâo hina tai. Ti pel đel agak gang Islam atau sahabah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo ngă hijrah nao ti lơkai Habasyah hâo čŏk čai ten đŏh mơ̆ng phŏng ñu. Yua anăn phŏng ñu hŏ răm lĕ agak Islam anăn kơ kơpŭng ta hâo សុវត្ថិភាព ti ngŏ gŭp phŏng ñu ten yua anăn gai ti ngŏ iman phŏng ñu. Maka phŏng musyrikin kơ čĕ kăo čĕ kăn čun tua gang mơnuih ntŏ kĕ ntŏ nao mư̆, nao snơ pă tao Najasyi ti lơkai Habasyah anăn ntŏ mư̆ agak-agak Islam mei ti plei Mekah wơ̆. Yua anăn phŏng musyrikin kơ hŏp čun tua gang, ti sa ñu kơ Amr ibn al-As, ten ti tua ñu Abdullah bin Rabi'ah. Yua anăn tua gang ni ti pel anăn kơ tŏ ti ngŏ pŭ syarik. Makna ñu lĕ ka tơmâo Islam ôh. Ten ti pel đe tua gang ni hâo nao tal lơkai Habasyah. Tua gang ni kơ hâo gĭp čăm kơmrông, gĭp čăm phen ka ntŏ tăm mê tŏp atau ŏng kơriă tao Najasyi anăn. Maka tua gang kơ hâo ba amnai, ba hadiah nao pơgai tao Najasyi, ten nao tăm ŏng kơriă tao anăn tơlâo, ntŏ kĕ ntŏ pơčah pơčol, ntŏ khan mơ̆ng kôl mơnong, ten ngă yơh pơ, pơgai hâo leh nao tăm tao Najasyi. Maka hơtai mơ̆ng tua gang ngă hâo čŏk čai, makna ñu lĕ pơčah pơčol ŏng kơriă tao Najasyi hâo čŏk čai, yua anăn ŏng kơriă kơ ba tua gang ni nao tăm tao Najasyi. Yua anăn ti pel đel tua gang ni nao tal lơpĭ tao nao tăm tao Najasyi ploh tua gang ni hŏm jai lĕ wơ̆ hơi tao. Spĕ pĕ hâo lĕ hư̆ makna lĕ kon kao ni hâo lĕ hư̆ mơ̆ng đưm neh đưm neh kŏng lơngŭng klai, kŏng jahal, kŏng phŏng ñu anăn pĕ mơ̆ng agama phŏng ñu. Ten yua anăn gai phŏng ñu anăn ñu hâo čŏk ti tơlam agama hơ̆ ôh gai. Yua anăn phŏng ñu kơ hâo ba agama phao mai. Kŏng phŏng lăn ni hâo thâo kưn ôh, ten yua anăn gai, tao eng kơ hâo thâo kưn ôh gai agama ni. Yua anăn mê mê phŏng ñu kơ hŏp čun čăt tăng kon lăn tua gang ni, ntŏ kĕ ntŏ mư̆ phŏng ñu nao ti lơkai phŏng ñu wơ̆. Đăm-ƀai nao pơtao pơtao nao ŏm rŭm phŏng ñu. Yua anăn ti pel anăn kơ ŏng kơriă tao kơ hâo tŏng, makna lĕ ŏng kơriă tao anăn kơ tŏng tua gang anăn. Kuăm trô yŭ ƀol tua gang anăn. Ti ngŏ hơkĕ hơkĕ kŏng tua gang hâo čĕ phen ka atau kơmrông ploh. Tơtăpi Ptao Najasyi. Ptao Najasyi kơ pêl đe măt sơmnơ tŏ gang năn, ptao Najasyi kơ hâo yŭl prom yŭl srop chip chip ôh. Tui nơ wơ̆ ptao Najasyi chăng păng phiă ki tŏng tŏ kah ka. Yua năn ptao Najasyi kơ iêu tŏng tŏ kah mai đămbei pơnjŭl, đămbei mjai khan gơ̆ng gao ñu yua pao, ten hơtai mai kơ ptao Najasyi kơ pơđao Ja'far bin Abi Talib. Mơ̆ng pêng kơ gang Islam năn mjai gơ̆ng gao khan nă pă ptao Najasyi. Yua năn Ja'far bin Abi Talib kơ hŭm mjai khan lĕ wơ̆ hơi ptao. Phong lăn tơlao nă kơ tŏ ti tơlam kông jahiliyah. Phong lăn nă kơ tơkoh yang. Phong lăn ƀơ̆ng pơnah tăng tai kông hâo sĕ ôh. Ten yua năn gai phong lăn hâo ngă zina, phong lăn pơkloh tơlơi rơhem, phong lăn ngă kơjah hŏng jiran, phong lăn ngă pap gang kông trŭn ksoi, mana ñu lĕ gang kông khăng ngă pap gang trŭn ksoi. Yua năn ti pêl đe phong lăn tŏ ti tơlam sơthanaphiêp năn, Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hŭp jun, kơ hŭp chăt tăng hơgang Rasul. Kông phong lăn thâo kưn mơ̆ng nasab ñu, ten yua năn gai, pŭ pă tơpai ñu, pŭ amanah ñu, ten pŭ hơchih sơat ñu. Maka Rasul kơ hâo tơa, kơ hâo iêu phong lăn năn nă tuah Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk pơhasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ten ngă ibadat nao pă ñu tơhasa kŭt. Ten untuk phong lăn năn lui klă hơtôm hơtôm hơkĕ kông phong lăn tơkoh ten mŭkai mŭkŏ phong lăn tơkoh. Gai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kông phong lăn tơkoh pô ptao ten tơkoh yang năn. Ten Rasul năn kơ pơđao lăn tơpă tơpai, yua năn gai, ngă amanah, ten pơkăm tơlơi rơhem, ngă sem hŏng jiran, ten klă hơtôm hơtôm hơkĕ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơharam mơ̆ng pŭ msoh msao gao ten pơpnuih kơjah, yua năn gai ƀơ̆ng tơp ao nưm tui chot pơkăn. Kơmai kông hơchih sơat, ten Rasul năn kơ pơđao phong lăn ngă ibadat nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala hasa kŭt, ti mơta ôh ngă syarik hơkĕ hasa hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ten Rasul năn pơđao lăn sơmpahyang, ten zakat, ten ơ. Ten Abu Talib kơ hâo mjai gơ̆ng lô, gai nă pă ptao Najasyi năn. Yua năn ti pêl đel Abu Talib mjai mơ̆ng gơ̆ng năn ploh, ploh nă Abu Talib mjai kơ lĕ, mơta kông hasa năn. Mana ñu lĕ ti pêl đel ƀôh agang Islam păn tui Rasul kông Allah Subhanahu wa Ta'ala jun mai năn kơ jă kơ ngă pap phong lăn. Jă kơ ngă azab ti ngŏ phong lăn. Untuk kơ, untuk bai phong lăn năn tơlăp nă tuah ngă ibadat pô ptao atâo tơkoh yang wơ̆ gai mơ̆ng ibadat pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua năn Ja'far kơ hŭm mjai lĕ, phong lăn kơ hâo sơmrăch chăt ngă hijrah mai tŏ jĕ ptao kông adăl. Kông phong lăn plih goh ni ptao kơ sơphŏt phŏt sem, kông phong lăn tŏ ten ti hâo ngă pap kơ ôh. Yua năn sơng khơm lĕ, ptao kơ akan pă adăl, ngă adăl hŏng phong lăn gơhôt. Maka ti pêl đe ptao Najasyi măt gơ̆ng gao năn ploh, ptao Najasyi kơ đŏ Ja'far năn pĕ ayat Quran, mana pĕ Quran. Maka Ja'far kơ hâo pĕ surah Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad. Ploh nao kơ hâo pĕ surah Maryam, ploh nao ngă bgai, hơtai mơ̆ng Ja'far pĕ ploh kơ ngă bgai ptao Najasyi năn hia. Sehingga ƀĕ em mơta năn plăng ƀiu plao kang ptao Najasyi. Yua năn gai, gang kông kŏt tra. Bgai ptao năn kơ jă kơ hia sehingga ƀĕ plăng djŏ sơphâo kông kŏt tra năn. Ten hơtai mai Najasyi kơ hŏm jai lĕ. Hơkĕ kông phong hơ hô mư̆ mai năn kơ ñu tơpĕ ha sa mơ̆ng pơphŭp Isa. Mơna ñu lĕ, hơkĕ kông phong hơ mjai kơnai năn, ten hŏng Isa pĕ mai năn kơ ñu tơpĕ mơ̆ng pơphŭp ha sa. Mơna ñu lĕ yua kâo. Ten hơtai mai Najasyi kơ hŏm mjai nă pă. Tua gang kông phong Kôrôs čun mai ôn tŏ mư̆ agak gang Islam tơlŏp nă plai Mekah wơ̆ lĕ, phong hơ nă wă. Kâo hô pơkŭl agak gang Islam pơai phong hơ tơlŏp nao ti plai Mekah wơ̆ ô. Yua năn, ti pêl năn tua gang năn kơ hô ka tơlŏp nao plai Mekah wơ̆ ô. Tua gang năn kơ mĕ tơm Najasyi gai ti tua. Ten tua gang năn kơ hô ngă lơbĕch. Tua gang năn kơ hô ngă lơbĕch. Kai kĕ ôn tŏ kĕ, ôn tŏ pơai pơtao Najasyi năn kơnong ti ngŏ agak gang Islam. Yua năn tua gang năn ngă lơbĕch lĕ ƀai. Ñu lĕ agak gang Islam ni, phong tua gang năn hŏm jai lĕ agak gang Islam kơ ñu mjai ti ngŏ Isa năn kơ pơpnui kông phŏt phŏt pơnasa, phŏt phŏt kruh tơnă. Maka Najasyi kơ hô iâu phong agak gang Islam mă tơm hă măng tơkai. Maka hŏm jai nă pă Ja'far lĕ, adakah hŏm jai yua hơkĕ kông gang chot kon hơ năn atao ô. Yua năn mjai khan kâo hơkĕ kông hơ mjai, ten gang mjai khan kâo năn yua kâo atao ô. Yua năn Ja'far kơ hŏm jai lĕ, Isa năn kơ hơlăn Allah Subhanahu wa Ta'ala ten Rasul ñu. Ten ruh năn kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mơna ñu lĕ Jibril, Allah Subhanahu wa Ta'ala čun tur ya Jibril. Mai čĕ ti tơlam rahim Maryam alaihassalam. Yua năn mơna ñu lĕ Isa năn kơ či hơlăn Allah Subhanahu wa Ta'ala, ten Rasul rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ti pêl đal Najasyi măt yua năn ploh Najasyi kơ hô mư̆ păn klông pô mơ̆ng lŏ. Yua năn kơ hŏm jai lĕ, wallahi, hô mơna ñu lĕ Ja'far mjai năn kơ hô mta kĕ lơ lŭp ô măn. Hô mta kĕ lơ lŭp ô. Yua năn phong agak gang Islam nao wă, kơ phong hơ, kơ hô suat tơpiap tông pih kâo, hô hai hơgang ai ngă pap phong hơ kĕ ô. Yua năn ti pêl năn kơ pơtao Najasyi kơ pơđao. Mơna ñu lĕ pơđao gang mư̆ hơdaya ăm noi pơi tua gang năn đăm bai tơlŏp nă wơ̆. Pơtao Najasyi kơ hô tơtul ô. Yua năn ngă pơi tua gang năn kơ tơlŏp mai plai Mekah wơ̆ hŏng mlao. Kông khŏm ngă lơbĕch. Kơ pơntai hô čŏk čai ti tơlam pŭ lơbĕch năn ô. Yua năn ni yơh kông hơkĕ tơai hô mư̆ faidah ti tơlam mirin tơai ti hơgai ni, yua năn tơai akan tơm kâo hŏng mirin kơnăl kơnăl kĕ, insya Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.